Every traditional council lɛ, government lɛ recognize lɛ. No hewɔ ehiɛ hewalɛ ko yɛ mli because e-use coat of arms lɛ. Ofainɛ, onu mishishi, we have been the mouthpiece of Greater Accra youth. Kɛ nɔ ko yaa nɔ ni wɔbaafee mɛni, wɔbaawie. Shi amɛ nɛkɛ, amɛnyɛɔ amɛfeɔ mla. No jeee wɔbaatsɔɔ traditional councils nitsumɔ ni amɛfee mɛni, amɛtsu. Being the regional minister, every regional minister have a cordial relation with every traditional council because there's no traditional council who can do anything without a regional minister. No, I think, I don't know, but amɛ moŋ baakpa fai akɛ amɛ strengthen amɛnibii pii because it's a very laudable question akɛ nibii pii ba ni wɔna akɛ wɔteɔ shi ni amɛ moŋ esa ni amɛfee mɛni, amɛte shi. No, maybe they have a lot in their mind, pressure or whatever it is, but I'll be grateful akɛ esa ni amɛte shi. Nibii pii ni yaa nɔ yɛ Ga, esa ni mɔ fɛɛ amɛnyɛ amɛfee amɛnii. Ona, but the problem is, that is my problem with the Ga Maŋtsɛ issue lɛ. Ona, bianɛ, wɔkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ paramount yɛ Ga Mashi. Ni people are saying akɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ Nii Teiko Tsuru shishi. That is the people's discretion. Shi kɛ obote mla mli lɛ, amɛbɛ shishi. The Chieftaincy Act lɛ, if you have a paramountcy lɛ, mɔ ni shishi pɛ ni oyɔɔ ji, kɛ Greater Accra, oyɔɔ Greater Accra Regional House of Chiefs shishi. No ofainɛ bo toi. Obɛ Ga Maŋtsɛ ko shishi yɛ woji amli. Ghana mla kɛtsuɔ nii. Kɛ ŋmɛnɛ atee Dodowa, any Sempe Maŋtsɛ yɛ paramount ni ebaata, jɛmɛ Ga Maŋtsɛ baafee mɛni, ebaata. Mɔ ko bɛ mɔ ko shishi. Unless Ga Mashi bii lɛ efee amɛya akɛ amɛkɛ bulɛ baafee mɛni, baaha lɛ, no lɛ esa. Shi yɛ mla mli lɛ, mɔ ko bɛ mɔ ko shishi. No hewɔ no mli lɛ, miisumɔ ni shikpɔŋ afee nɔ fɛɛ nɔ akɛ the Ga Maŋtsɛ is going to be the overall mɛni, boss. Ni no kɛ abaafee, belɛ esa ni afee amendments yɛ maŋtsɛmɛi awoji amli mli, yɛ mli, ni concerning Ga Dangme nɔ, ofainɛ yɔɔ bɔ ni shi. That's the situation. No hewɔ efee tamɔ bianɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ paramountcy. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ete shi ejoin lɛ sɛɛ. Mɛni baaba ni ebaate shi ni ejoin regional minister ko he? Aloo nɔ ko ni yaa nɔ Ga nɛɛ hiɛ. Lɛ diɛŋtsɛ taflatsɛ, ehiɛ sɛi, ni ehiɛ sɛi bii, ni akɛ problems ba. Shi ona akɛ wɔ nɛkɛ, wɔbɛ maŋtsɛ ko shishi. Kɛ wɔkɛɛ wɔbɛ maŋtsɛ ko shishi, otsɔɔ akɛ shi wɔbɛ paramountcy ko shishi akɛ shi wɔkɛ mɛnɛ yaa loo wɔkɛ mɛnɛ yaa. Mɔ ni ofeɔ the right thing lɛ, wɔ support bo. Kɛ ofee nɔ ni ehiii lɛ, wɔ support bo. No hewɔ ni wɔnyɛɔ wɔfeɔ free ni wɔfeɔ mɛni, wɔwieɔ. That's the problem. No, traditional councils lɛ, ebaawa fioo. Ebaawa. First lɛ, kɛ akɛɛ issue ko ba nɔ akɛɛ Ga Traditional Council. No. Ni yɛ Ga Mashi Traditional Council ni, jeee Ga Traditional Council. Ga Traditional Council hewalɛ shɛɛɛ Osu po. Eshɛɛɛ Jamestown po. Mla yɛ he, because mla nakai mɛni, mla kɛɛ wɔ. No hewɔ wɔsɔlemɔ ni one day, office of the Ga Maŋtsɛ, ena hewalɛ ni Ga Dangme fɛɛ kɛ ewie efee mɛni, efee final. Nɔ ni yɔɔ ofainɛ bɛ nu mi shi. That is what I'm praying for. Yeah.